Khulumkha khapangni takhuk tei bukhusong, chwng tini phai sophaikha, chini Dal Bidal News Entertainment ni wngwi chwng tini phai sophaikha chini takhuk Onil songni nukhungo. Hingkha khe bo bai tini kok thai thaini salaina hinwi phailaima karon hingkha khe omo hai, Tipra Idol season 2 o gala round o rwchabwi tabuk theater round o selection manjak. Hingkhe bo bai bahai bahai khe rwchabwi judges rok ba hamjagwi bono support khaiwi theater round ni bagwi select khai rwkha, oborokno chwng salainai. Hingkha khe tini salainai chini Onil bai, hingkha khe lamsogo tini ani Dal Bidal News Entertainment wngwi ta. Belai belai khe hambai Dal Bidal News Entertainment channel no. Belai belai khe hambai. Hingkha khe tabuk o area ni mung rok tamo sa ri? O area hingkhe Jampuijala, chini para hingkhe Bastabumra kami, hingkhe ponchayat hingkhe Koloi Moja. Theater round ni bagwi selection manjak hai hati diba. Hingkhe tabuk nwng je rwchabwi, gan rok rwchabwi, rwchapmani bo gano twi ba amo rwchabwi judges rok hamjagwi nono selection khaikha amo. Abo hingkhe chwng Sir Jayantoni songno rwchabwi ang kao ta. Nwng le naithok hwnmani no. Nwng le naithok hwnmani. Amo ki nwng le naithok hwnwi hwnmani amo kaisa, mane khub khwnatok gano da kwlai na tamo amo? Khwnathok no kwlai kha, mane belai no singer legendary ni song bo khwnathok no. Jotoni kha o no o song no belai no joto no khwnamo. Khwnamo ta. Hingkhe tabuk theater round ni bagwi nwng to select mankha ba, nini bwkhao bahai rok ma tong tabuk? Ang to ani bwkhao to belai no tongthokjak no wng tongkha. Tak theater round no bo ang kwplai khai no thangani ani ang swrwngnani nangnai. Theater round no thangkha hingkhe kwplai wngnai haiya. Theater round no paiwi second final thangwi second final o paiwi final o bo final paiwi thang mankha hingkhe si. Aphuru se? Ani bwkha ekdom sap sap wngnai ta. Mane aphuru se nini phan phaima hai wngsinai ta tei diba? Aw, aw. Hingkhe abono ta nwng tabuk gan rok le tam sigi tong je theater round ni bagwi? Theater round ni bagwi to ang to kaisa phano sikijakya kho, hai phano je koyekta kwbangma no Sir Biswanath Soroni, Sir Nandi Gopal Soroni song to prai kisa kisa manjak tongo. Mane borokni no rwthongjago ang bo o songo saboni no tei rwnai ba. Chini Sir Biswanath, Sir Bimol, tei Ma'am Monosi, chini kwbangma singer tongo je agini senior senior legendary, borok no rwthongjago ta. Hingkhe koyekta borokni gan tabuk tamo sanai borokni song, Sir Biswanath songni song rok popular popular wngjak, o song rok no no koyekta manjak rok tongo ba. Tabuk sak jora tei ang try khai naiya kho ta, hingkhe ani bo tabuk phano kongrai rok hamya kho ba. Tabuk phano kongrai kho ta. Hingkhe tabuk to theater round ni bagwi amo ki mane full da ma rwchapnai na tamo amo? Full ma rwchapya je same same thongjago. Mane same same no na? Oh, hingkhe tabuk amo rwchapnai bai list ri nohnai na? List rwnai hai phano khoroksa borogo duita gan ma rwchapnai hai ta. Khoroksa borok duita na? Hingkhe amo tabuk to chwng chart rogo bo nukha, bwskang 24 tarik da burjani rehearsal bo wngnai. Amo khe boja thangwi amo rehearsal ma khainai amo? Khumulwng Nowai chwng je rwchabwi tongma jaga o no ma rwchapnai ta. Nowai hall o na? Nowai hall o. Oh, amo ki hopung da wngnai na tamo amo? Hopung ya 12ta ni theke 4ta jora rok bijona rwchapnani hingkhe gan tangnwi rok rehearsal khaina nangnani hingkhe ba 4ta 5ta rok kanai no ta. Sabo phai amo rehearsal khai rwphai nongno? Je o master bo tongnai je aro je judge tongnai rok tongthokjago ta. Oh. Hingkhe borok kwchalok no khe ba oro je thurunai sema rok to thurogo. Je Narwai hall, Narwai tongthai bo. Taklai bo tongnai de tongrokya saimanya taklai ni situation no to. Hingkhe sema to borok oro tongrogwi thurogwi khairogw ta. Taklai to thuru thuru no thurunai saimanya. Gana rok khe ba phai pai hai phano ang khe thuruna rok hinwi tongjak kha hingkhe ang phaiya hinwi uansugo ta, tamni hingkhe sarik sonda rogo phaikha hingkhe bike bai se cycle bai se nai bile. Hingkhe kongrai teibo barwi mano. Barwi mano. Amo phung ai khe se amo to cholnai hingkhe bahai ba. Phung ai khe to choli glak 10ta 11ta to kanai. Hai phano phaiya hinwi uansugwi tongo ta nogo. Ani bai Khumulwng to chalya, 17 kilometer, 16 kilometer wngano. Hingkhe nwng khe omo agi rogo gan rwchapjak da? Ang to kisa masa haino rwchapkha ta. Bojaro thangwi ma rwchap omo, mane bojaro thangwi rwchap? Ang thangwi rwchapma rok hwnkhe area rogo khe bisi rwchap thaiya. Biyang rok thangwi rwchap? Abo kwchal kwchal mang si bile Belonia rok, Korbok rogo, eyang rok mang se sao chini dol se eyang rok ni mang se ba. Mane amo bomtwi o ma rwchap, mane superstar hai khe bo orchestra, omo hai rok da? Orchestra program no chini yachak narwkma rok tongo ta, chini Aitorma musical band hinwi tongo ta, group khajak. Oh, mane aja thangwi rwchabo ta na. Hwnkhe tabuk amai khe rwchapma rwchapma nwng je Tipra Idol o nwng rwchabwi naisino hinwi rwchap naikha ta na. Aw. Mane taklai da first rwchap na tamo sema nogo rwda rwkha nwng? Sema o bo rwchapjak gala round jora. Oh, gala round o? Gala round o. Bahai wngkha gala round o? Gala round o ang bo tabuk je takni gala round o bui bwkha nervous, nervous wngjagwi kwlai thangma hai khe ang bo kwlai kha ta. Yathek bai yathek stop jagwi tongkha. Yathek wngya. O je thanai o viral wngmani mane o yathek o jing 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 ma hai ta na. Yathek, yathek tokjagwi tongkha hwnkhe ba kaham rwchai tong pha si hai biyang rok se koi thang bai khorang sai se maya lachi kiri ni ta. Mane sir thang hai ta na koi. Hwnkhe ba tei ani semano hwnkhe abo Jadu Koila bo kisa problem tong bole. Hwnkhe oro bo point manliya minus wngkha hwnkhe ba haikhe no wng thangkha ta. Acha. Hwnkhe nwng o thanai gala round o cheni thangmani bagwi mane taklai Tipra Idol season 2 o taklai le jokhon thaskar rwchap naisino hinwi nwng uansugwi rwchapmani wngna bwle na? Aw, ang khe mane chenwi thang phano ani bwkha kunu baijak ya, mane nije rwngya hwnkhe ba, rwngya hwnkhe ba just ba nono ba swkrainai no, kunu bwkha koinani kok ya, kok wngjak ya ta. Nwng swrwngwi kaham khe rwchapkha hwnkhe nono kebo phano ani khani mote hwnkhe mane nono swkraigwrak uansogo ta. Eko ta mane baksa agi o tamo sanai jara Hindu hwnkhe ba mwtaino suri lai o exam rwna phuru rogo mwtaino suriwi thangwi khulum laiwi mwtai pass kha mane ano pass khai rwdi jeske phano hai diba. Hwnkhe khe fail wngwi thangkha khe baksa mwtaino dos ri rw. Kintu amo kunu mwtai le nono khai hai mwtai phano wngthung, God phano wngthung, Ishwar phano wngthung nwng post poriya khe amo to nwng manglak bwle hai diba swrwngma se kwrwi hwnkhe ba. Amtwi bwle. Nwng le bai tamo wansuk amtwi rok. Nwng bwle poriya, porikha bwle pass khaidi pho, nwng pus poriya khe bomno se swi le pass khainai ba. Abo ta. Hwnkhe nwng swrwngwi no thangkha hwnkhe, kwrwng nwng tongkha hwnkhe nono judge rok bo rwngjaknai ni ta tamni le rwngjakya nai ba. Pass khainai bwle hai diba. He hisabo judge rok se God kwlai hai da na. Ah, judge rok no ta chini bagwi ba tabok. Hwnkhe tabuk nwng tomuno theater round rogo bo kwplai wng thangkha, hwnkhe final o bo pai thangkha, hwnkhe nwng next mane taini bosor rogo le bo haste rogo thangwi rwchap thotok, mane phatar haste rogo thangwi rwchapna da? Ani sago to phatar haste rogo thang rwchapnani to ang uansugwi maya kho. Mane phatar haste o thangwi rwchapnani hwnkhe chwng tabuk tamo nang kok clear nangnai. Main khe kok no clear nango chwng, chwng to tabuk kwswk kwrwi jaba porewi bo aswk kolok kotor wngjak jaya ba. Bisi to ani to oro to uansukmung rok kwrwi ja no soino no sanai ta. Thangmanai jar hwnkhe se uansuk, ang uansugwi sanani. Hwnkhe ang to mane hai phano ang tikiwi thangkha hwnkhe to ba je Tripura o no ani tongthai oro chini achaimani thai ba chwng ba oro no tongnai hai hinwi uansuk. Oro no tongnai hai hinwi uansuk. Tabuk romni chini sana thang hwnkhe chini Tripura haste bo tor bwle hai diba phatar haste haino. Hwnkhe o phatar haste mung thaya karwi phano chini Tripura o mung kaitok wngkha bwle hai diba na? Ani sak wngkha hai hinwi uansugo. Ang to India Idol rogo rwchainani ani khomota kwrwi. Mane ang kunu o jaga o rwchai manai hinwi ani khorang no ang uansugwi se maya hai se. Mane wngwi nai jar hwnkhe to ba master rok nawi swrwngte swrwngte rwngwi thangkha khe ba thangwi phano manai. Hai phano tak sak jora twi le ang imang nuhoya ta. Nuhoya ta na. Aswk kwchalma oro se lai maya kho bahai kwchalma no imang nuhonani kunu ani kha o uansukmani kwrwi ta. Hwnkhe nwng le tamo uansuk tong baksa ba o 2 lakh rok nugwi imang rok nuk tongmai khana. Hai diba, o scooty rok imang nuk tongmai khana, omo le ang no ma thotok nai hai diba. Mane o jara uansuknai rok ta. Hwnkhe nwng le bahai kunu imang rok da nuk a je o scooty rok 2 lakh rok? Imang rok to tak sak jora twi to ang to nukjakya kho, ani se ang mannai hinwi bo uansuk maya ta, tamni hinkhe dusman no komjuri ta nukdi hinwi sajago. Joto bai no India porjonto si kwrwng world ni top si kwlai tongkha tabuk cricket rogo ta. Bo si Bangladesh bai mechenjak tongo. Borok bo number o sok tong na, asto noi 10 number o sok tong bo. Bo bai se mechenjak tongo, hwnkhe chwng kebono phano sanani kok kwrwi, bwsai ang bono ang jekhe pai bo ba rwngya ma belai hwnjaknai. tang baijadi hai se, tamani hwnkhe nwng rwchap tongmani somoi phano bukhugo yong rok habwi rwkha hwnkhe ses. Oro nwng khak thu rong paikha hwnkhe to ses wngkha ble. Bono to nini yong hamano to just to siya ble. Aboni bagwino jotono kha kaham baino rwchapdi, dusmano kebono komjuri ta nukdi, ani thani o khe ang nukya ta. Jotono no tabo ang uansugwi tongo, ani ganani point sokjak sokjak rokno se kiri tongkha ang tabuk. Thunani ok haya, chanani ok haya. Borok bo kwrwngma kwrwngma no. Hwnkhe tei masa ma uansukho, Sabnur Tripura hinwi tongo mung. Bo 19 number o boni point ta. 19 number phano bo 1 number o phai mano. Aswk khe boni sago power tongo. Phan tong ta. Tamni hinkhe bo already singer singjak. 40 ta hai mane gan song list wngwi se boni tabuk chini Biba Jamatia songrok, chini Da Mithun songrok se bebak bono se song nawi se album khai tongo. Hinkhe ba ma kirinai ble. Ma kirinai ble. Age se already se singer no se tabuk hai hai chwng bai bataino chwng ba tamo parani singer se. Sadharanto parani singer se. Akhe bui bai se songno, "Ei, omo pandani singer se ble," se honjaknai de ba. Bo se already singer rok bai se rwchai batainani hinkhe ba kisa ani sago hinkhe ang kirimani belai se kwbang hai se. Acha. Hinkhe nwng khe agi rogo siki tongphuru rogo bahai mane bomtwi rogo siki, baksa ba musuk naithini rogo siki phu. Mane haino tongtwi chatwi rok ta nini khorang no swlamwi tongo hai ta. Hinkhe laba rathini rogo bo rwchap tong phu. Hwnwi rok baksa baksa sao ta. Hinkhe nwng no bahai bomtwi amtwi rogo le rwra rwchap? Ang ba nok rogo mang rwchap ko, nok rogo rwchap ta. Nok rogo rwchap na. Kutuk jago ko no bo, hai kese kese rwchap. Kese kese khe dipor bo naiya, sarwi bo naiya rwchap. Rwchap muchuk lang khe bo boro sarwi hor rok naisinai bo, hai rwchap lang ha ta. Mane amo ki nwng guitar bai da tamwi rwchap tong na tamo? Guitar bai ya haino tabuk rokhotwi rok rwchap bo, hai achuktwi rok rwchap bo, hwnkhe mane chuki rok kerai ya da hai ta. Chuki rok le gerep ya, mane tabo gan song phano sarok rwkha ble. Da swkang no ta nwng sa di chaya ani tamo tong hwnmani rok wngkha sarok rwkha khe boni loi loi rok haino rwchap kha ta o offer rogo sarok rwkha hwnkhe bluetooth jora rogo sarok rwkha hwnkhe. Nwng le mane a mane nok rogo je kes kes khe chap tong phuru rogo nokni borok bai khe da hwnjak. Aswk dor khe rwchap bo. Age class 1 poriwi tong phuru iko tabok norok Baimon Devi ni para Songkotram. O jaga Koila Ashram hinwi tongo, ang oro jaga pori phuru ta. School thangkha hwnkhe sir bai rwchap rwjago. Oh, gan ta. Mane chini oro school ni sir, tabuk sir Raji Kumar Jamatia ta, Raji Kumar Jamatia. Bo bai school thangkha hwnkhe thaichuk tola o khe achuk rwui rwchap rwjago. Ma rwchap tei o ta. Hwnkhe o somoi rogo 2003 rok wngnai si do, Darkan film rok ongkhai kok doro ta. Hwnkhe Tum Dil Kino ma rwchap tei o ta. Acha, acha. Aphuru rogo ma rwchap ta hwnkhe bo bai bo prize rok rwjak tei ta, kolom rok, khata rok rwjak tei. Mane aswk khorang kaham wngwi da mane rw ta. Mane khorang kaham no to sai maya, hai phano ang age phano rwchap bo hai se, rwchapna rok no khe kunu lachi kiri kwrwi ta. Hwnkhe nwng aswk agini simi rwchabwi phai tongwi tabuk omswk jora wngwi phaikha ta amtwi diba na? Ang rwchapmani hapharo 2018 rogo se hapkha na. Ano to chwrai phangsini simi class 6, 7 rok wngkha na. Aphuru ani kaka rohorna muchungjakmani, Sir Bisudev Koloi song to chini area ni. Bo bai rohorna muchungmani khe ba chwng to kisa aphuru rok ba kisa lachijak ta. Haini bagwi thangjakliya ta. Hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk je rwchapmani theater round o bwrwi rok mang da bisi tiki kuk nakhe chwla rok mamang koijon? Tabuk bijon abo chwla 12 jona, bwrwi 8 jona. Bwrwi 8 jona na? Hwnkhe tabuk amorok bai tai o 20 jona rok bai no amo competition ma khainai bwle na? Besirbak taklai chwlarokni hamkuk khana. Semano to chwlarok hamya hinwi chwlarok pa jona se narwkjago theater round o ta. Hwnkhe bwrwirok mang se najakha semano. Hwnkhe chwng khwnai mankha yang chini takhuk Onil ni khuktwi bo tabuk theater round ni bagwi ready wngjak. Hwnkhe tabuk bo lukurokno thainwi bini gan je siki tongmani bo tabuk khwna rwnai chini Dal Bidal News Entertainment ni bisingtwi. Hwnkhe tabuk nwng je swrwngwi tongmani kisa rwchap lai sini ta tei rwba. Ani khorang to tak phano kongrai hamya kho ba ang ani sawan pere para phano phai mano redo kwcham hai. Hai phano ang rwchapnai sir tini sir Nandi Gopal ni song no. O sal ta hapdi no je first ni song kisa je ma man no rwchabwi khna rwnai ta. O sal ta hadi nwng, o sal ta hadi nwng, nwng hakhele mwnagano, nwng hakhele mwnagano, mwnagwi thangkhe jaduni mwkhang nukya wngnai, mwnagwi thangkhe jaduni mwkhang nukya wngnai. O sal ta hadi nwng, o sal ta hadi nwng. Hambai jotono no. Acha, hambai chini Onil no bo aswk khe khorang kwtwi bai khe rwchap khna rwmani bagwi. Hwnkhe ta chwng bono the thani kok salaijaknai. O sal ta hapdi nwng hwnwi no hwnbwle o gano na. Hwnkhe omo khe nwng o gan rokno twiwi kunu kaisa nini bwkhao bujima rok omo hai rok tora tong o gan ni twiwi? Ang to o sal ta hadi hwnmani to ani je uansukmani twi hinkhe, chwng to sal hap thangkha khe mwnak pohor wng paiya de ba? Mwnak la hwnkhe chwng kebono nukya wngya de ba? Aboni bagwino sal ta hapdi nukya wngnai hai hinwi rwchabo ta bo oro lobwi. Mane nijini girlfriend pha wngkha, nijini bihikno pha wngkha, mwkhang nukya hwnkhe sal hap thangkha, pohor hap kwrwi kha wng thangkha khe to chwng nukya wng thangnai ya de ba? Abono no bo lobwi rwchabo ta, o sal ta hapdi hi. Mane sal hapya sini nogo phang kiphildi. Amtwi de kwlai na tamo? He sal twse ta hasidi hai nai, naimang se tongnani muchuk sio. O kok samani kok ta. Acha, acha. Hwnkhe nini je uansukmani hwnkhe khe, tabuk romdi nini bwrwi phano logi tongkha hwnkhe naimang tongsinai. Hamai khlai bwle na? Abo hai nwng tongkha ta. Acha, acha, acha. Sal rok ha rwna se muchuk liya, nwng bai malaiwi bo hai system. Hai se sal gwnang khe se tongni muchuk sio. O, chini tabuk hoda kanya, mem hoda kanya song sama hai. Hor airona se muchuk liya tini le hi sablaima hai ta. Bo hai nwng kha ta. Omo hai nwng kha ta na. Acha. Hwnkhe lukurok hwnwi mano chwngno tam bagwi aswk mwnwi laiwi kok salaikha hwnwi. Kintu ani channel bo entertainment wngmani bagwi chwng kisa ma mwnwi laikha hai diba, kisa funny rok bo ma salaikha. Tam bai hwnkhe chwng mwnwi lai bo tongna nango, tongthok lainai bo tongna nango tei diba. Nwng mwkhang mangse somwi tonglaikha khe amo to chaya no hai diba. Hwnkhe abono chini takhuk Onil ni bagwi norok tamo comment khaina muchung, bono ani channel ni bisingtwi khlai mano comment. Kwtai bono support khaidi, tabuk theater round ni bagwi kwplai wngwi mana bagwi. Hwnkhe to tabuk chwng paithak digino thalai sinai. Hwnkhe tabuk nwng khe nukhung rogo tamo rok samung khai tong? Mane nini kisa lifestyle khe salai sinta. Ang to, chwng to kwrwi jajano, jotono saimano chini area ni ang kwrwi hinwi no. Hwnkhe chwng rubber rok kisa masa tongjago ba, bo hai rokno rabwi chalaima tongjago ta. Oh, rubber rok na? Hwnkhe nwng nukhungo le koijon ar family tong? Ama, babu, dara, ang, ani loge song, ani bwsa, chwng soi jona kwlaio ta. Hwnkhe dada rok to ani thung pariwi char jona kao, hai phano borok to jani ja alada wng baikha. Hwnkhe ang to ama bai alada wngya kho ta. Dada bo tongo ba. Hwnkhe nwng khoroksa family khajak se na. Ang to nono uansuk twi sikla se wngna hwnwi, mane je rwchap jora bo ta. Hwnkhe abono ta nwng to khoroksa family bo khajak. Hwnkhe tabuk nwng je omo hai rwchap tongmani nini logi songno tam support da khai? Ani loge song support khaibo. Ano mane tabuk rogo program togram rok khobor ma phano ta thangdi hinwi hinjagwi tongo ta, ang thangya ta. Mane program koyekta yang rwchabwi phaibaikha, hwnkhe koyekta duita tinta hai rok khobor mankha. Hai phano ang thangliya, ani khorang bai thangnai hinwi thangya ta. Je Tripura Idol o tikiwi tongsak, final to mainani manya da, bo to bora uloni kok si. Hai phano ang je tong tongsak ang khorangno nosto khaigra liya hinwi uansugwi tongo ta. Mane o buini kubun program rogo thangwi rwchap liya ta na? Mane chini o phano tabuk program choli tongya de ba? Oro rogo phano thangwi rwchapgra liya hai ta. Hwnkhe tabuk nini nok nukhungni borok jotono support khaibai na all? Khaio. Hwnkhe o kamini borok la bomtwi support khai? Kamini bo khaio, area ni bo khaio, haiphano baksa area chini Jompui area ni teibo support nangkho. Tamoni hwnkhe je ang khakama swk manya kho ta. Chini Jompui area no teibo support nango. Support mankha hwnkhe si baksa nukya rok phano wng tongkha na, nugwi tong phano comment no khaiya rok phano wngnai ta. Naima to naino tongkha na. Hwnkhe chini Jompui ni no teibo support nango. Ang masa se taklai to Jompui area ni sokha na kha khlaio. Hwnkhe tabuk noni khoroksa o Jompui area o theater round pai, final o jodi pai thangkhe norokni area bo nam tei nini bo nam ma tei diba na? Aboni bagwi ta. Mane support khaidi, hai ta hai diba? Teibo support khaidi. Mane o kami rogo ba nono dol baya rok songrok bai huda hwnjak. Nwng aro thangwi rwchabwi huda chwla rok hinwi hwnjak. Abo hai to hwnai kwrwi ano to ani dol rok to ekdom support khaijak si, ang rang puisa rok kwrwi ni bagwi koyekta gan ani oro swijak rok tongo. Haiphano ang rwchabwi maya wng tongkha ta, gan kaisa song kaisa kaisa rwchabnani hwnkhe si 5 khe 4000 rok nangya de ba. Hwnkhe chwng thangnani nangnai gari prai mane duet song siba singer bwrwi no rwya rwya hwnphano 1500, 1000 le ma rwnai. Dol hisabe pha twlang thangkha hwnkhe. Hwnkhe nangkha hwnkhe prai haino 7-8 hajar thangnai jar wng tongo ta. Hwnkhe aboni bagwino rwchapna muchuk phano rwchap maya rok wng tongkha ta. To elachi rok chao ai, o elachi da hwn. Hwnkhe tamoni modu rok nwnglai phuru omtwi khorang hamnani bagwi ta jesto modu rok hai twma twma chao rok hinwi khwnao ta. Hwnkhe nini le bahai bo tamtwrwk chai da ham? Ang khe modu rok kwtwi jinis no khe thokjakya, soino sanai. Ani best thokjakma rok si omo singra rok no se thokjago ang. Singra rok thokjago. Singra rok se thokjago. Hwnkhe ang kwtwi jinis no khe losogola phano wngthung, chondrogola phano wngthung, ang se thokjakya hai se. Kwtwi, kwtwi jar bai hwnkhe ang isi wngjakya ta. Borok ang tei piya modu rok nwngthung ma sinai. Ang khe mwkhwi rok se besir bak thokjago ta. Hwnkhe mwkhwi rok ta chadi khorang haya wngano bui singer rok mwkhwi rok chaya ble hwnjago ta. Borok mwkhwi rok chaya tongmanai Sir Bimal ni song se rwchapjak tongmani nukha khe lobo soya chai sijago hwnwi omo hai. Borok hai khutwi se srai khe choroi phaio, borok chai tongmaya ta. Chaya ang kunu phano bahai elachi rok. Mane omono chakha hwnkhe khorang hamnai rok hinwi obo siya, chwbo chajakya ta. Hwnkhe ang tabok je ani totra pro pro wngmani sudu ang doctor o phal simi no naiwi nungkha ta. Mane totra bo to kwchwi mani. Saimaliya bono to. Totra. Mane por por wngkha ba. Mane totra kwchwijak ta. Mane o ta kongrai ni no totra tamo sanai tabok kwsa wngjak bo hai wngkha ta. Hwnkhe bono hamnai jar simi no paiwi nungkha ta phal ta. O phal simi chai tongkha na. Acha. Hwnkhe chwng khanai mankha yang chini takhuk Onil ni khuktwi bo chini o borokni Jompui area ni borok rok belai kheno support nangwi tongo. Bono jara nugwi tongnai rok support khaidi. Tamo khe ba chini borok rok baksa utsaho riya tongo hai diba, mane tisaya rok tongo, swkwlnai rok tongo, omo hai rok tong bwlai kwbangma hai diba. Hwnkhe omo hai rok bo ta wngthung, tamni khe ba chwng nwng chaya nugwi tongkha khe ba phwrwngdi, tai kisa sa omo hai o tongkho hinwi phwrwngna dorkar. Nwng teibo se swkwlwgwi tong hwnkhe omo to chaya hai diba na. Abono chini Dalbidal News Entertainment bisingtwi bo ang ma sao, joto lukurokno omo hai borok rokno chwng tisalaina nango, teibo utsaho rwui tisalaina nango. Hwnkhe tinini bagwi omsong laisinai, jotono khulumkha, hambai. Jotono no hambai, chini Dalbidal News Entertainment no bo belai belai khe paiphlai hambai ma yapharo, borokni subscribe khaidi, share khaidi, like khaidi, comment khaidi, jotono no chini je ano chajagwi hamjagwi tongnai rokno paiphlaiya kha bai khuk bai hambai ma yapharo ang. Hwnkhe last o nini mung kisa sai rwdi ta. Ani mung khe Onil Jamatia, Jompuijola, tei Baistobomura kami, hwnkhe chini ponchayat ni khe Koloi Moja. Jotono no hambai. Hambai. Hwnkhe oson wngkha, khulumkha.